Good morning mga boss. Biyernes, alas 7 ng umaga. Lizel, good morning. Bakit po? Late na po ba kayo? Kantado. Ay, salamat ma'am. God bless. Good morning, Karen. Good morning, sir. Thank you, ma'am. God bless po. Good morning, Aisha, ma'am. Good morning, sir. Thank you, ma'am. God bless po. Aksidente na naman, oh. Lapit na sa hospital, ah. Motor. Uy, bubit ulit. Uy. Paps, ano nangyari, Paps? Saan? Bali yung paa. Sir, naka-record po ako. Okay lang. Nag-video. Thank you, sir. God bless po. Salamat, sir. Simula Nobeleta hanggang dito sa Lancaster, walang napasok. Done po. Good morning, sir. Oh, sir. Okay, sir. Ingat po. God bless. Good morning, ma'am. Jaira, ma'am. Gusto niyo po ilagay yung gamit niyo sa loob? Laptop po yan. Ma'am, naka-video po ako. Okay lang. You're gone. Soon to open. Open ka nun. Tangin. Mongoloid eh. Thank you, ma'am. God bless po. Yes na, sir. Yes na, sir. Ay, dijigas mo, sir. Nakakas ka eh. Papalit natin sa gas station, boss. Binibigay po namin pera namin dito sa loob ng Bonjour. Ah, sa Bonjour. Thank you. God bless, sir. Salamat. Diyos ko po, Harold. Thank you, ma'am. Sir Jun? Aga, sir? Okay, sir. Good morning. Sir, naka-record ako, ah. Okay. Say hi to my vlogs. Okay. Ay, thank you, sir. God bless po. Salamat. Ren. Thank you very much, sir. God bless. Jeffrey, sir.
Mabait yan, sir. Mabait yan. Mabait. Tamang kagat lang, no? Ay, salamat, sir. Pahinga na. 12:55. Pahinga muna tayo doon. As usual again, kay kapatid, sa Imus. Ride safe mga boss. Renovation? Renovation? Natutulog siya. Tinawagan ko eh. Natutulog siya. Nagsasala daw. Sige buti. Nakausap ko naman na si kapatid. Yon mga boss. Re-rescue tayo ngayon. Dahil merong isang tropa nag-message. Hindi daw umaandar yung motor. I-rescue natin doon sa loob ng Lancaster. Si Boss Resty. Ride safe mga boss. Ayun na si tropa. Tropang tirik. Ay nangyari? Filter na naman to. Dali lang yun, huhugutin lang yun. Hindi ko na kinuha kasi alam ko na nagpapalya-palya eh. Ang gasolina sa loob. Dito lang. Saan ka ba? Sige lang. Tubig. Uwi na tayo mga boss. Na-rescue na natin yung tropa natin. Hanggang bahay nila tinulak natin. Sana maayos yun yung fuel filter niya. Para tuloy-tuloy biyahe niya pa rin. Bukas naman ulit mga boss. Ride safe.